Oke, swastiastu, selamat pagi. Sekian lama tidak jumpa dengan kalian. Hari ini aku kembali lagi. Dan di video kali ini aku diajak bapak untuk mencari ikan tuna di Rumpon. Tuh rumponnya. Tuh nggak kelihatan rumponnya. Tuh rumponnya. Tuh udah kelihatan. Yes, kita strike pagi-pagi. Pernah upload video dan hari ini mulai lagi. Kerja juga nggak bisa upload video tiap hari.